Mamelani ke bantwana bam. Ndibhalile phaa ebhodini. Ndibhale bani phaa ebhodini? Oh, niyamazi ma nguThabatha ngoku? Good, nguThabatha. Kodwa mamela, mamela kum. Phambi kokuba usebenze, mamela kum. Phambi kokuba sithabathe la 8, masiqale sisuse kuqala eziyi-5. Andithi nezakho ziyi-15? Masiqale sisuse kuqala eziyi-5 ukuze sishiyeke nabani. Very good, Luphawu. Ukuze sishiyeke nabani? Sishiyeke no-10. Mamela, mamela, mamela. Wonke umntu ushiyeke no-10? Ndifuna ke ngoku uthethe notshomi wakho. Utshomi wakho nikhangele ukuba kufuneka ke ngoku sisuse ngaphi, kuba phaya kuthiwani? Thabatha 8. U-5 yena sesimtheni? Sesimkhuphile. Khawuthethe netshomi yakho, ndikunika umzuzu ube mnye. Sumbuka, thetha. Nazi izinto sebenza ngazo. Kade kufuneka sisuse ngaphi ngoku phaya? Very good, very good. Kufuneka sisuse ngaphi? Utsho uKade uthi kaloku 5 sesimkhuphile, ngoku kufuneka sisuse 3. 3, susa ke. Kushiyeke ngaphi grade 2? Kushiyeke ngaphi grade 2? Izobhala isiphumo. Kushiyeke ngaphi? 1, imali uphawu. Nankulu uphawu sezobhala, uxolo sisi. Nanku yawu 7. Very good, very good, well done Luphawu. Mamela ke, sizawusebenza ke ngamanye amanani ke ngoku, sisebenze ezincwadini zethu ne. Okay.